Hey guys, it's Yuta. So, I did a similar video once, but people weren't quite happy with my choice of anime. So this time, I used good English dubs that you guys suggested, and I added Japanese subtitles to English dubs. I also used the kind of anime that is not popular with the average Japanese people so that they don't have a pre-existing idea of how they sound, and I played the English dubs first so that they don't know how the anime sounds in Japanese. And I also chose anime that takes place outside Japan and most characters are obviously not Japanese, except for the last one. So let's see how it went. Tell me, Rachel, how do I tell this girl that I love her?I don't think I'm exactly what you'd call a normal girl, so I don't know if I can offer you any good advice. Oh, I wouldn't worry about that. This girl is even less normal than you are, Rachel, if you can fathom that one. Yeah, well, first, you really need to do something about how incredibly insensitive you are. What? I'm just stopping by to bring you some good news. I don't think I want to hear any good news from the likes of you. But why not, Uncle? After all, what you're planning to do is search till you find the ones responsible.レイチェル、どうだレイチェル、どんな告白が一番かな。私はあんまり普通の女の子じゃないからうまくアドバイスできるかどうかわからないけど。それなら心配するな、うん、その女はお前以上に普通の女の子じゃないからな。とりあえずその無神経さをどうにかするのが先決だと思うけど。だから俺がいいニュースを持ってきてやったっつうのに。貴様のいいニュースなど聞く耳持たん。そうは言ってもよ、どうせおじきのやることなんざ。犯人を草の根分けでも探し出して。英語版と日本語版どっちが良かったですか？英語版、喋ってる感じが気持ち入ってるように思いました。どっちが良かったですか？日本語です。日本語で喋ってて下に英語の字幕があるの。英語わかんないから読むスピードについていけないから日本語を字幕が。自分は日本語ですね。日本のなんか声優とかの方が感情移入できるかなって思って。声的には英語いいですけど、キャラクターがちょっと日本人っぽいんでやっぱ日本語がいいかなと。私も日本語がいいと思いました。抑揚とか間の取り方とかがすごいこっちが見やすかったというか、すごい日本語の方が良かったです。俺、1個目は日本語、2個目は英語。俺は英語の方が表現が柔らかい。英語わかるもんな。Complying with this request as quickly as possible would definitely be it's the best course of action. Dutch, St. John has opened up communications with us. We finally made contact.And what did they say? Move aside immediately or we'll have no choice but to force our way through. It's okay, Benny. Revy? Good. I was sick of waiting. Looks like playtime is officially over. Okay! Everyone, please take cover! できるだけ速やかに指示に従った方が、その、得策かと。ダッチ、セントジョーンズ号が無線を開いたよ。やっとコンタクトが取れた。で、なんて言ってる？進路を開けないなら強制的に通過するとさ。仕方ねえな、オケベニ。レビ、待ちくたびれたぜ。紳士の時間は終了だとよ。あ、いいよ。皆さん、伏せてください。これ日本語の方が良かった。日本っぽいアニメだからってので、それを外国語でやるのはちょっとなんかおかしいかな。あ、さっきのは外国っぽかったわ。なんか結構だから恋愛とかそういう感じになると外国人の方がなんだろう、表現仕方は上手いかな。俺は日本語っすね。英語が分かんないからあんまり認識がちょっと遅れてくる。字幕を見てる英語版ちょっと躍動感があって日本語がまあ今のやつだったら英語の方が自分は良かったです。なんか映画っぽくて、ちょっと英語発音めちゃくて英語学習には向いてるかなって。聞きやすかったし、はい、私も
もさっきのは日本語の方がいいと思ったんですけど、これはどっちも同じような感じで、英語でもこう感情が分かりやすかったというか良かったと思います。ナイスシップ。 Yeah, it's a blast from the past. I've had it for 10 years. It looks like it's been around. Guess you could say we've done some traveling. I'm actually a traveling performer. I can't tell when you're joking and when you're not. Yeah, I hear that a lot. Ever been to Mars? I was born on Mars. I hear they have everything there. いい機体ね。古い方さ、10年来の相棒だ。ずいぶん無茶やってるみたい。あちこち旅してるからな。本当は旅芸人なんだ。冗談か本気かわからない人ね。よく言われるよ。火星にも行った？火星生まれだ。見逃したらなんか日本語やったら聞きながら何言ってるかわかるけど、英語やったら聞きながらやったらな、わからないから日本語の方がいいな。ちなみに洋画を字幕で見ることってありますか？私は見ないです。あんまりじゃ慣れてないよ。字幕を追いつつ見て、ね、これ日本語かな。どういうところ？声が好きです。難しい。違いが分からん。なんか後ろの風景で英語だったんですよ、看板が。だからなんか英語の方がしっくりきたかなって思います。チャイニーズっぽかったんや。チャイニーズだったわ。あ、分からん。なんかでも日本じゃないけ。難しい。これどっちでもよかったかなと思って。私も最初の動画よりもなんかあんま大差がないように思いました。俺英語。クールな感じは俺英語の方がいい。今のこのシチュエーションは日本語だとなんか足りない。まあでも俺これどっちも好きだったかもしれない。 I'm telling you kid, you gotta let me out of here. That old buddy of mine just showed up and that's never a good sign. Don't listen to him, Tetro. Shut up, cat. I'll cover up those air vents with duct tape if you say one more wordAlright, let's go. 奴が動き出したんだ。見たんだよ。騙されちゃダメよ、ケイチロ。そいつはカゴから出してもらいたいだけなんだからね。You don't let me out. You're a cat killer. But they told me not to do that. Pussy, I guess you always do what your big sister tells you to do. Okay. Later. Hey, ケチロ。Where's the damn cat? But he...What? Ketchero, what are you, retarded? Obviously. Which way did he go? Now we'll never... でもさっきお姉ちゃんが。なんだ。お前まで俺を犯人扱いすんのかよ。わかった。Ketchero! 天の尺？それがあの。どこ行ったの？あっちの方。何やってんのよ。I think she's right. You are retarded. カイアのおかげで助かったよ。知るか。私は今のは英語の方がいいと思いました。理由はなんか会話のテンポ感というかリズム、言葉のテンポ感が英語の方がすごい良かったなと思ったので。僕は日本語派で、なんか子供の役、子供、ちっちゃい子供の声が英語よりも日本語の方がって。自分も日本語の方がいいと思いました。なんかあの英語の時の字幕のところになんか障害児とかなんかあわわわとかあったんですけど、日本語だったらそれをちゃんとセリフとして言ってたから、なんか日本語の方がちゃんとそのアニメを理解できるかなって思いました。そうなんですよ。実はこれは英語と日本語で言ってることが違ってて、英語を吹き替えにしたときにこうアメリカのこのブラックジョークとかどぎついジョークを織り込んで、ちょっとギャグ漫画みたいに日本にない感じの漫画にしたっていう、クリエイティブに翻訳してちょっとないジョークを入れるっていうことにすると。なるほど。アメリカにしか表す、アメリカの英語にしか表せない技っていうか、その言葉遣いっていうのはやっぱ英語はいいのかなって思います。このアニメをちゃんとなんか楽しむっていうか、
本当の意味で楽しむだったら、なんかそのアメリカンなんかそのブラックジョークとかはない方が自分は好きでした。私は作者の意図とかと変わってなければ、別にそのちょっとしたそのアメリカ人には通じるジョークも別に入れていいと思います。クレヨンしんちゃんあるじゃないですか、はい、クレヨンしんちゃんの英語版もクレヨンしんちゃんのギャグって結構日本語をもじったりするじゃないですか。だからギャグの内容が英語版と日本語版で違ったりするんです。英語版のギャグは結構大人向けの、あまり子供にはよろしくないようなギャグ。そういう、いや英語ですかね。どういうところが英語版か、なんか伝わってくるかな、なんて気持ちみたいな、なんかその近い聞き取りやんけど、まあ、字幕あるから内容が入ってくる感じです。ちなみにこれ英語版と日本語版で言ってることが違ったんですけど、気づきましたか？あ、でも最後なんか訳した、猫が訳したのちょっとなんか違ったなっていうのは、どうやろ、お前ええんちゃいます？日本語の方が分かりやすい。これは英語かな。物足りない？英語を聞いてから日本語言われるとあれっつって、なんか日本語の方がしっくり合ってる感じです。もう日本語にないジョークをガンガンに入れて、日本語とは違ったもうギャグ漫画っぽくしたっていう、そういうのどう思います？いや、なんか別に嫌とかはないですけど、ただ違和感を感じますかね。まあ違和感はね。ちなみに知ってるのはありますか？ないです、ないです。ちなみにこの中で知ってた作品ありますか？なんかさ、最後のこれ見たことあんねんけど。マジ？ない。あえて言うんだったら、どの英語版が一番合ってましたか？しっくりきました。私、猫のやつやった。やった。私も一番最後のやつ。なんか、感情が、ね。合ってた？合ってた。ちなみにこの中で知ってるのありましたか？いや、なかったですね。日本とアメリカの文化って違うじゃないですか。だから、日本の文化しかわかんないんで、こういうのをちゃんと英語で聞いて英語で理解できたら、アメリカの文化とかもまあ理解できるんじゃないかなって思います。私もそう、日本のアニメとかはその日本人が作ってるから、それを無理にアメリカ人が分かるように英語になんかする必要はないんじゃないかなと思いました。ちなみにこの中で知ってるのありましたか？ない。まあ、ないですね。ない。多分ストーリー 全体的に見たらまた変わってくるか。でもなんか逆に全然知らないアニメとかなので、なんか逆に何もその深く感じたりはしなかったという。 So apparently some Japanese people always prefer the Japanese version, but other ones are more flexible. And with them, pretty much all of them chose the English dub at some point. And if Japanese people think an English dub is good, I think it's fair to say it must be really good.And even though I generally don't quite like English dubs of Japanese anime, I would have to say the ones that I used here are really good. I would totally watch them in English. And I also generally like when they add jokes that didn't exist in the original version. And for example, I like Shin-chan's English dub because I find it funny. But having said that, with Japanese anime, I think it's generally better to watch it in the original version because they are written in Japanese. ButIf your Japanese is not quite good enough to watch raw anime, I can send you some free Japanese lessons by email, so click the link and subscribe to my email group, Japanese with Yuta. Alright, see you guys soon. Ciao, ciao.